Welcome to today Fresh Manna, the Lamb's Book of Life, Revelation 20:12. And I see the people wey don die, both big and small, as dem stand for the throne front. Dem open plenty books, and then dem come open another book wey be the life book. And dem judge those wey dem don die according to wetin dem write for the book wey dem do. Bible paint one serious picture, but hopeful picture of final judgment. For our text, John write, he say, "I see the dead, small and big, stand before God, and the books open. Another book open, wey be the book of life." This moment show deep truth. Every human life get record, but na only one book dey determine eternal destiny. The Lamb's Book of Life, wey belong to Jesus Christ, the Lamb wey dem kill from the foundation of the world, according to Revelation 13:8. The Lamb Book of Life na no be symbol only, na spiritual reality. E get the names of those wey receive Christ, believe in salvation, and surrender to his lordship. Na the register of the redeemed, the citizens of God, our eternal kingdom. To get your name inside this book na the highest honor, the greatest security, and the most precious inheritance any person fit get. For ancient times, cities dey keep official register of citizens. If person betray loyalty or turn against the city, dem fit remove im name. John people sabi this kind picture well well. This na book for identity and belonging. But the Lamb Book of Life different. Human hand no dey maintain am. Na God mercy and righteousness dey keep am. Jesus tell im disciples say make dem rejoice because dem don write their name for heaven, for Luke 10:20. Their identity no dey based on ministry success, miracle, or spiritual gift, but on belonging to God. This belonging no be something wey person fit earn by works. Na by faith person dey receive am. Paul write, "By grace you don save through faith, no be by works," for Ephesians 2:8-9. The Lamb Book of Life na book of grace. Names dey written there, not because of human perfection, but because Christ himself na im perfect, na im be the perfect sacrifice. Acts 16:13-15 give us living example of how name take dey enter this book. Lydia na picture of heart wey God open. Paul meet Lydia, one woman wey dey worship God, religious, sincere, and morally upright. Yet her heart still need divine intervention. Bible talk say the Lord open her heart, make she hear wetin Paul dey talk. Salvation always na work of God mercy. Lydia hear, believe, and get baptized. That na outer sign of inner transformation. Her story show say salvation no be accident. God dey draw, open, convict, and wake person up. The Lamb write names for im book when heart respond to im call. Lydia immediate hospitality when she take talk say, "If you don judge me say I faithful to the Lord, come my house," show the fruit of transformed life. Salvation always dey produce evidence, obedience, generosity, and devotion. Revelation 20 dey confront us with eternal reality. The books of deeds open, but dem no fit save. Human righteousness, achievement, and religious activity no fit qualify anybody for eternal life. Only one book matter for that moment, the Lamb Book of Life. John write, "Anybody wey dem don write im name for the book of life go go lake of fire," for Revelation 20:15. This no be to frighten believers o, but to wake up us, urgency, gratitude, and holy living. If your name no dey for the Lamb Book of Life, e suppose shape the way you live. Oh, sorry. If your name dey for the Lamb Book of Life, e suppose shape the way wey you dey live your life today. E dey call you to waka inside holiness because you belong to God, as 1 Peter 1:15-16 put am. To stand firm for faith, make you sabi say your eternal future dey secure, as John 10:28 talk. To share the gospel because God wan make everybody dey safe, as 1 Timothy 2:4 talk. To live with hope because your citizenship dey for heaven, as Philippians 3:20 talk. The Lamb Book of Life no be about future only o, na about identity, purpose, and mission now. E remind us say life pass earthly success. Na about God knowing us, Christ loving us, and Spirit sealing us. For believers, this truth dey bring deep comfort. The one wey overcome go wear white garment, and I no go wipe im name comot from the book of life, according to Revelation 3:5. Christ himself dey guarantee the security of those wey remain faithful. Dem no write your name with pencil o, na with the blood of the Lamb. Make you remember that. And make you remember say this na the final word of assurance of Christ Jesus. So where you think say your name dey? The book of life? Reflection questions. Wetin e mean for me personally say my name dey written for the Lamb Book of Life, and how this suppose shape my daily choices? For which ways Lydia story dey challenge me to respond more fully to God voice and leading? How I fit live with more urgency and compassion for those of them wey their name no dey written for the book of life? Make your prayer come be, Lord Jesus, thank you say you write my name for the Lamb Book of Life. Keep my heart faithful, my steps steady, and my love for you dey burn brightly. Open the heart of many around me, make them receive your salvation. Help me live with eternity for mind and honor you all the days of my life. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this message and challenge lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry out the work of the ministry and reach more people for Christ Jesus. Follow us on our channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.